Annika. Sorry. Perfect. Nej, næsten.
55. Voru byrjaði? Það er hennar ekki. Hann kemur alltaf heads. Þessi greina pace vel. Andri byrjaði á. Ég er dómari, ég segi nei. Andri fór eftir reglum, Andri var oft hérna. En ég var aldrei þennan. Ég var aldrei. Já, ég bara milli hérna. Milli vegna. Og ég var ekki hóla. Er þið byrjaði? Já. Fyrstu 9. Star, what the shit. Síðast umferð við fólk. Það er brjálað.
Aldrei velur? Ég er aldrei að velja. Pils. Ég var aldrei að velja. Pils. Ég þarf fleiri kílur uppbyttingur en Stöpum byrja að veika. Þú segir bara að það byrja. ég ætla að nýta mínar allar. Þetta er orðið byrjað. Það er orðið ekki byrjað. Þegar það er Já, ekki bara. byrja.
Thank you.
Yetişin. Fertig. Fertig.
Tutto. Helt över det. 50. Yes.
45. Sexton. Dat er 9 4. 30. Ja, miklu betur. Það var alveg galið.
Arriba, Welle. Good, Welle. Yeah, jetzt. Ah, nie.
Ég er bara að hugsa um Þeir eru að taka Coinforce. Casi no brinca nada. Gilur og byrjar. Byrjar.
Það var heitt upp. Það veit það eru. Er ekki að næstu það? Ekki í. I drove from this morning, 6:30. Ég vil alltaf hægt sko, breyta aldrei. Byrja? Já, byrjaðu. Then finish your fourth. Two arts. And then sometimes happen. Actually, very often happen like that. I don't remember. There. I'm just saying. I'm just saying.
Rolig. Maybe run one leg and then I just slow down. Hva vil jeg? Ja, du må ta velge. Hva er alt over det? Jeg skal velge, ja. Litt over det, ja. Ui, mista. Det var godt mish.
120.
Hver er að velja? Ég skal velja. Já, ég ætla að velja haus. And haus it is. Get on. Fucking loksins.
Yaşadı.
shot. Control. 60. Þrír, já, fjórir samt. Tutto.
Slut. Tutto lì. Contratto ferti. Ferti. Finchia. Geç. You almost get the game against me before after the break. Is it this after or before the break last time? Yeah, that is better for you, isn't it? So the video was working here.
I agree, it's very lucky. I don't want to lose. Very good. And tells you this. But okay. Ma che te la letto?
Júlíus og Þórður Pálma og Bjarnason. Já, Þórður byrjar ekki. Ég segi þá bara game on. Okej, byrja.
Cara, stio stvarno bravo vozi, veš.
vertu til. Först. Fyrir pizzu eða mjög líða? Leir eitt og það er
Mä tarvitsen setja mig meira, sko.
Aftur. Greinilega bara húsið. Nei.
Kannski, hvað er 52 eða ekki? 60. Ég kom með 51 já. 58. Alvist. Þetta var svolítið leikur. Það er 93. Það var ekki eitthvað.
Og mörg 180. Það verður með 2 lélega leiki og það er bara útskotsvandar, sko. Ég byrja ekki að koma fyrir það. Ok, það er ekki alveg næstafnir. Taka Nico fyrir það. Ógeðslega leikstaður sem fikk 5 mínútur. Það er að tjekka á þetta á stundum. Já, svo þeir eru það leikri. Hvað það gera? Ég setti mér á 200, það er ekki bara. Það skjóta á milli. Já. Ég geði svona hring á 60. Það er langt frá það. Já, já. En ég segi við þessi fullt. Þið að spila stað? Nei. Þið að spila Óskar? Það er 2 kalla. Ég vona.
setja inn. Já. Bara síðasti leikurinn og Já, hálfur. Sýnt alveg frábært.
tiny dots. Hvað segirðu? Það er alltaf hætt sko. Viltu þú byrja þá? Ég segi bara gerum hann. Já.
Simon.
Ég segi alltaf höts. Jag börjar.
110 minna niður.
sprint með Þrír toppar í röð, það er eitthvað líka. Það er búin að halda að springa á 180 með þetta inn í 62. Þú stekur í það. Jafnvölda maður. Það er ekki 6,8.
Bara komið í leik. Átt að gera þetta. Bara það er í 16.
Välttämättä slide. Ég á alltaf einn og einn svona legg. Svo er þetta 43. Þessi hann getur Já, það er sko. Hvernig lendum maður í dóttir í nýjum Bara 50-50? Vildi ekki setja fleiri í 60. Reyndan heitir hann að Já, kem á. Já, það sé slitt.
Rámar alltaf einn. Borgaði sig. Búin í það. Heads or tails?
Serena.
Saman puesto que dejar por ahí.
Tilbúin Eddi? Þetta er svo skap.
64.
Junior. Doe het al zeggen.
say a little bit of that. Yeah, okay. Enjoy.
Så håber man läcker.
Ég legg í sigraðir.
Gracias.